Pubbabhāramāhi sabbaṃ mokkho bhikkhave ekatareyya paramatthadhāramāhi. So bhikkhave etadikkhantibhāramāhi sabbaṃ mokkho bhikkhave etadikkhaṃ hi sabbaṃ so bhikkhave etadikkhantiparamatthabhāramāhi. Bhikkhave etadasaccabhāramāhi sabbaṃ so bhikkhave etadasaccaupamā So bhikkhave etadasaccaparamatthabhāramāhi sabbaṃ so bhikkhave etadatthaṭṭhānabhāramāhi. Upabhāramāhi sabbaṃ so bhikkhave etadatthaṭṭhānaparamatthadhāramāhi. Bhikkhave etadinittabhāramāhi sabbaṃ so bhikkhave etadinittabhāramāhi sabbaṃ so bhikkhave etadinittaparamatthadhāramāhi. So bhikkhave etadupekkhābhāramāhi sabbaṃ so bhikkhave etadupekkhā Sabbaṃ so bhikkhave etadupekkhāparamatthadhāramāhi. Bhikkhave etadsamatthasabhāramāhi sabbaṃ so bhikkhave anumodanīyo. Anekajātisaṃsāraṃ sabbevisaṃ anādisaṃ gahaṭṭhāraṃ dve ajātipuggale